Radiokkut KNR 2-kkullu malinnaasut tamassi tusarnaarluarlusilu isiginnaarluarisi. Maani radiomi aallakaatitsivitsinninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsissaagut akunnerup tulliuttup ingerlanerani. Pulaartoqarpugut tassami ulluni makkunani pisunit nalilersuissagatta. Juunimi pulaartoreqqaarpassi taamani Macronip tikeraallarmat maani isersimaqatigiippugut. Tassa Sofia Geisler, illit taamani ilisaritinnerit maliinnarlugu politikkikkut sulinermik misilittagaqarputit aammali tusagassiortuullutit aqutsinermik aamma misilittagaqarlutit, kisianni aamma nunanut allanut tunngassuteqarfiup sunaana sulinermik aamma misilittagaqarlutit tamassa. Ui. Kaaja, illit ilisarisimavatsigit, takullattaallutillu tusallattaasarpatsigit. Uani oqartussat iluanni suliaqarnermi misilittagartuutut taavakkit. Kiisalu namminersornerup, namminersornerunerup, namminersornerullu eqqunneqarnerani malinnaasut suleqataasutullu aamma peqataallutit maani. Tamassa kingullermik pingajunnguarput Arnakkuluk Kleist, soorunami aamma ilaatikkusukkaluarparput, kisianni ullumikkut marluinnaassuusi taanna allamik ulapputeqarmat. Aallakaatitaq una, ulluni makkunani pisut tunngavigalugit inisseriasaarparput, immaqa taama oqartariaqarpugut. Tassami ulluni kingullerni pisut nutaarsiassatigut aamma tusarlattaakkagut nunatsinnut annertuumik sunniuteqartut pipput. Taakkulu ungasianinngaanniit imaluunniit qulaaninngaanniit isigisutullu sooq illugit eqqartuiffigilaassavagut. Tassami ippassaq iterpugut nutaarsiassat ilaatigut qaartartutut ilillutik qaartut iterfigaagut, immaqa taama oqarsinnaavugut maani nunatsinni. Tassami ullaakkut nutaarsiassaq siulliulluni takkuttoq tassaavoq PET-kkut, tassa politiit isertortumik paasiniaasartuisa paasisaat saqqummiunneqarput. Taakkulu ilaatigut ima imaqarput: Inuit Amerikkarmiut, inuit ikinnerpaamik pingasut Amerikap præsidentianut Donald Trumpimut qanittumi attuumassutillit nunatsinni sunniiniarnermik siunertaqarlutik suliaqartut suliaqarsimasullu. Taannalu sunniiniarneq imatut nipeqartinneqarluni, siunertaqartinneqarluni nunatta qallunaat nunaatalu akornanni aaqqiagiinnginnermik pilersitsisussatut. Isumaqatigiinngissutit pioreersut allallu aamma immaqa pilersitat aqqutigalugit. Taanna siunertarineqartutut taaneqarpoq. Taanna nutaarsiassaq, nutaarsiassaaleruttortoq suli alla aamma takkuppoq. Tassalu qallunaat statsministeriata kiisalu naalakkersuisut siulittaasuata spiraalilersuisimanermik suliaq pillugu utoqqatsernerat. Taanna aamma oqarsinnaavugut takkuteriataartutut isikkoqartoq. Taakkuuppullu maannakkut eqqartugassagut. Spiraalilersuisimanermik suliaq pillugu utoqqatsernermiit aallarteriarutta nipi tusaalaariartigu siulliullugu. Vi vil gerne fra den danske regerings side give en undskyldning for det, der er foregået i spiralsagen, og den går til de grønlandske kvinder, som er blevet uretfærdigt behandlet med alle de følger, det har haft. Det er også en undskyldning, der går til systematisk forskelsbehandling i det hele taget. Tassa soorunami naalakkersuisuninngaanniit ersarittumik isummersornikuuvugut aallaqqaataaninngaanniit pisimasut nunasiaataanerup ingerlanerani amiilaarnartut taakkartorneqarsinnaasut sakkortuut taakkua pillugit utoqqatserneq pissusissamisuuginnassasoq. Taannalu maannakkut pivoq, taannalu aamma nuannaarutigaara. Soorunami nuannaajummartorujussuuvunga arnaqatikka aamma sinnerlugit. tuusintilikkaat oqartut sinnerlugit. Kisianni aamma utaqqimaarusuppunga tunniutiinnassanersut eqqartuussinermut, eqqartuussinissamut taakku utaqqimaaqqaartariaqassavagut aamma taarsiivigitinneqarnissamut tunngasut aamma utaqqissavagut iluamik qisuariarnissatsinnut eqqarsaatigalugit, ja. Kingulleq tusagarput tassaavoq Naja Lyberth ippassaq KNR Radiokkut TV-kkullu nalunaaqutaq aqqanermut toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni pisumut qisuariartitarput. Taannalu Naja Lyberth arnat pineqartut sinnerlugit oqaaseqartareersoq suliniuteqangaareersorlu nalunngilarput. Pisoq taanna siulliuteriarutsigu utoqqatserneq. Naalakkersuisut siulittaasuata taava pissusissamisuuinnartoq. Qanoq ilissi oqaasertalersinnaavisiuk? Tassa soorunami politikkikkut nalunaarutaavoq. Imatut paasillugu pingaarutillit tassa tunuliaqutai tassalu eqqartuussinerit assigiinngitsullu piumasaqaatit assigiinngitsut tikinngikkaluarlugit aammattaarlu misissuinerup naammassiartortup naammassiliivinnerani taamatut ministeriunerup aammattaarlu uagut nammineq naalakkersuisut siulittaasuusartutta utoqqatsernerat pissusissamisoorpoq. Kisianni una oqaatigilaassavara soorunami immaqa tusarlerneqarsinnaasimagaluarput taakku inuit pineqartut. Kisianni politikkikkut ingerlatsineq sukkasoorujussuarmik ingerlasartut nalunngilarput. Aammattaarlu politikkikkut oqaaseqarnerummat aammattaarlu oqartariaqarpugut ministeriunerup Danmarkimi nammineq politikkikkut inissisimanera atatillugu soorlu qinersinernerit assigiinngitsunik kommuninut Folketingimullu tamakku tamaasa ilanngullugit eqqarsaatigissagaanni pisariaqartissimavaa maannakkut taamatut utoqqatsernerup timitalimmik oqaatiginissaa. Sofia, timitalimmik oqaatigineqartutut illit misigiviuk? Tassa nalunngilarput, nalunngereerparput qulaajaaneq suliaq taanna ingerlasoq. Taavalu aamma nalunngereerparput sapaatip akunnera tulliani piffissamilu aggersumi qulaajaanerup taassuma inernera qanoq ikkumaarnersoq avammut nalunaarutigineqartussaasoq. Politikkimi pisut nalaatsornerinnaani ajorunarmata amerlanertigut ippassaq taamatut avammut nalunaaruteqartoqarnera qularnanngilaq paasinninnera naapertorlugu. Politiit isertortumik paasiniaasartuisa avammut nalunaaruteqarnissaannut atatillugu ataqatigiisserneqarsimassappat tupigivallaassanngilaq. Kisianni taamatut nalunaaruteqarnermigut, utoqqatsernermigut, ministeriunerup qularnanngitsumik aamma una eqqarsaatigisimassavaa pissanganartualu taannaassaaq taassuma qulaajaanerup qanoq isikkulimmik inerneqarumaarnissaa takussallugu, sioqquteriartutut ippaa taanna qulaajaaneq qularnanngitsumik tigussaasumik soorunalimi imaat inerneqartussaassaaq aammalu qularnanngitsumik eqqartuussisulersuutinngikkaluarlugu arnat pineqartut taakkua suliakkiissuteqarsimasullu taarsiiffigineqarnissaat qularnanngitsumik aamma eqqarsaatigineqarsimassappat tupigissanngilara. Taamaattumik pisut arlallit ataatsikkut perpasipput taavali kisianni ukununnga arnanut tunngatillugu spiralilersorneqarsimasunut suliaq immikkoortutut immikkuunngitsutullu aamma isigineqarsinnaarpasikkami kisianni isinni isigalugu pissanganartoq tassaavoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuut suliarineqarmat aamma nalunngilarput taqqavani Danmarkimi. Kisianni utoqqatserneq una imatut paasivara taarsiiffigineqarnissamik aamma aqqutissiuisutut isikkoqarpasittoq, massakkut pimmat imaassinnaavoq suliaq allamut tunngassuteqartoq pissutigalugu sioqqullugu taanna nalunaarutigineqartariaqarsimasoq utoqqatserneq. Tassami taanna qulaajaaneq eqqaallattaaligarput piffissap nunatsinni piffissap aalajangersimasup iluani pisunik oqaluttuarisaanitsinni pisunik qulaajaanerup inernera utaqqiinnarparput saqqummiunneqarnissaa. Tassalu sapaatip akunnera tulliani saqqummiunneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Sofia, oqaasii taanna taakkua uninngaffigilaariarutsigit naak pisut ippassaq, ippassaani ullumikkullu nutaarsiassat pisut imminnut ungasippasikkaluartut utoqqatserneq taavalu Amerikamut tunngasoq taanna ataqatigiittoqartutut Sofia oqarnera Kaj illit qanoq nalilersinnaava? Tassa ilumoorpoq. Soorunami ukiuni makkunani maannakkut eqeeriartornitsinni aammattaarlu paasissagut amerliartortillugit oqaluttuarisaanitsinni pisimasut ilisimanngisagut aatsaat saqqummereerneranni qularnanngitsumik aamma tassa tamakku ilagivaat, saqqummertut alianaqisut, aamma ilanngullugit soorunami takkuttarmata. Kingulliunavianngilaq una saqqummernerani kisianni aamma siunissami qularnanngitsumik aamma allanik takkuttoqarsinnaassaaq. Soorlu aatsaannguaq una aamma Sermitsiami takullatsiariga, Greenland Contractors qallunaat suliffeqarfissuat taanna milliarderpaalussuarnik Amerikkarmiut sakkutooqarfianni aningaasanik aamma iluanaaruteqartarsimasoq. Uagut tamakku ilisimanngisavut soorlu assigiinngitsorpassuit takkussuupput aammattaarlu soorlu Sofia oqarneratut ataqatigiinneri pinngitsoorsinnaanngilagut taamaannissaannik. Pissutsit qaffakaalertussaagamik, ajortut ajunngitsullu neriuppugut ajunngitsut amerlanerujumaartut kisianni ajoraluartumik, tassa tamakkua ajornerit kisiisa ukkatarineqarluartarmata taamaammat neriuppunga ajunngitsut aamma saqqummertarumaartut. Unali oqaatigilaassavara soorlu Naalakkersuisut siulittaasuat oqarnerat naapertorlugu taamatut saqqummiunneqareerpat utoqqatserneruvimmik pisoqassasoq maani nunatsinni. Tamannalu qularnanngitsumik aamma ministeriunerup najuuffigisassaattut ilimagaara piumaartoq. Tassa taamaakkami taanna tullinnguutinnguatsiarpoq tassani. Pisumi tassani. Kisianni tassa taanna aappaa oqangajappunga Navaranaakkormiut. Taakku imaat allaanerulaarput. Kisiannili aamma nunatta aqunniarneqarneranut tunngassuteqarmata. Tassa oqaluttuarisaanitsinnut aamma soorunami tamakkua annertuumik maluginiagassaapput pingaartumik immitsinnut maannakkut qiviartariaqalerunarpugut. Nunanut allanut tunngasunik oqallikkaangatta akisussaaffeqanngippalaartutut ililluta politikerput, politikertavut oqaluttarput. Soorlu allaanngilaq nunatsinni inuppassuit, inuiassuit kalaallit ima pissaaneqartigigatta uagut sapinngilagut tamakku. Taamaanngilluinnarpoq maannakkut takulerparput, taakku inuit pingasut imaat paasineqarsimasut kikkuunersut, ilaatigut Naalakkersuisut annertunerusumik annilaarutiginngilaat. Kisianni pissutsit taamaattut amerliartortillugit ilisimanngisagut qaffakaakkiartorneranni allatut ajornartumik uagut aamma immitsinnut qiviartariaqassuugut oqarluni uagummi qanoq iliussaagut. Oqaluinnarsinnaanngilagut, aammattaaq pisariaqarpoq immitsinnut pukusutsigut tigoriarluta sulinissarput pisariaqalerpoq. Aamma nunanut allanut tunngasunik. Nutaarsiassat taakku annertuut marluk ippassaq saqqummersut immikkoortiffaarillugit sammerusunnaraluaramik kisianni taamaappiarsinnaagunanngilagut, qaleriikkamimmi arlaatigut. Kajip oqaasii taakkua kingulliit naapertorlugit. Politiit isertortumik paasiniaasartut. Tassa paasisaat taannaavoq Amerikkarmiut sunniiniapilunnermik, immaqa oqaaseq taanna nalunngilara atorsinnaavarput. Kilitsissiat tamakkua aamma oqaatsit takkuttarput, Kaj aatsaannguaq oqaasermaasuna illit atorpiuk? Navaqana. Tassami ila qanorluunniit isummerfiginianngitsigigaluaraanni tassaniippasippoq sunniiniarneq kusananngitsumik inerneqartussaq siunertaralugu sulisoqartoq. Taavalu Kaj oqarnera malillugu soorlu annilaarutaarujussuarsimanngitsutut aamma oqariartuutigineqartarluni. Sofia, annilaarnarpa pisut taanna? Immaqa una oqaateqalaarukku ila spiralilersuisimanermut tunngassuteqartoq taanna imminut pisoq mamianartuliaavoq. Mamianartuliarluta taanna inupparujorujussuit inuunerannut sunniuteqarpoq. Nammineq aalajangiisinnaassuseqarneq qanoq inuuneq atorumanerlugu, periarfissat assigiinngitsut aallaavigalugit, taassuminnga inupparujussuit periarfissamik arsaarneqarsimapput, namminneerlutik sianiginngikkaat, namminneerlutik aalajangiiffigisimanngikkaat. Taamaattumik nunatta oqaluttuarisaanerani suliaq una pisimasoq imaannaanngitsorujussuaq mamianartoq annertooq. Takusinnaasassakka naapertorlugit politikkikkut massakkut qanoq ingerlariaqqinnissami atorniarneqarpoq. Tassalu imatut paasillugu, Amerikkarmiut taamatut sunniiniarnerminni nalunngereerparput upernaaq manna avammut oqaatigineqareersoq siunertarineqartoq, qulaajarneqassasoq Amerikkarmiut tungaanninngaanniit, Amerikkarmiut aalajangersimasut tungaanninngaanniit Kalaallit Nunatsinni inuit kikkut qanorlu amerlatigisut taassuma præsidentianik tapersersuisuunersut kikkullu akerlilersuisuunersut. Taamaattumik uumap nalunaarutigineqartup politiit isertortumik paasiniaasartuininngaanniit avammut nalunaarutigineqartoq immaqa immini, imaluunniit oqaluttuarineqartoq immaqa immini tupaallaatissaanngilaq naatsorsuutigereertariaqarsimagunaratsigu taamatut aamma pisoqarnissaa. Taamaammat tupaallaatigineqassanersoq immaqa apeqqutaavoq, isitsut atornerlugit. Kisianni maluginiarpara nunanut allanut naalakkersuisup imatut annerusumik isorinnilluni nipeqartumik oqaatiginngikkaa akerlianilli naalakkersuisut siulittaasuata oqaatsit allat sakkortunerusut atorlugit isummerfigigaa. Taamaattumik soqutiginartua tassaasorivara naalakkersuisut assigiimmik paasissutissanik tunineqarsimanissaat qularutiginagu taakkua namminneq isummernerat taama imminnut ungasippasitsigimmat taassuma qanoq isumaqarnera eqqarsaatersuutissatut tiguara. Eqqarsarnarpoq soqutiginarlunilu qanoq assigiinngitsigisumik nunap siuttorisatta isummernera taama assigiinngitsigimmat. Kisianni taakkua politiit isertortumik paasiniaasartuisa taamatut nalunaaruteqarnissaa ippassaani aatsaat piunnanngimmat, sivisuumilli pisimammat, aammalu tusagassiorfitsigut paasigatsigu suna siunertarineqarsimasoq ilaatigut tassaammat Kalaallit Nunaata Danmarkimik nunasiaatigineqarnerata nalaani pisimasut taakkua atorniarneqartut kalaallit akornatsinni avissaartuunnissaq siunertaralugu. Taamaattumik politikkimi pisut nalaatsornerinnaasarunanngimmata imminnut ataqatigiippasipput qularnanngitsumik. Kaj, illittaaq taanna eqqarsaatersuutigisimassavat. Tassa ilumoorpoq, taamaakkami soorlu oqaatigereerigara, oqaluttuarisaanitsinni ilisimanngisagut amerlasoorsuit nunasiaateqartup suliaaninngaanniit ilisimanngisagut saqqummerlerput aatsaat. Tassalu qallunaat naalakkersuisuisa aalajangigaat assigiinngitsut qanga aallartimmatali 1721-mili qanoq ingerlasimanerannik qanorlu aalajangiisimaneri eqqarsaatigalugit maannakkut puttallartutut isikkoqarlutik ingerlapput. Unali aamma uanga uterfigeqqilaarusuppara tassalu taakkua inuit pingasut eqqarsaatigissagaanni ajortitsiniaasutut oqaatigineqartut, taamatut oqaatigisariaqarmata. Uagut nammineq kalaallit oqartussaasuvut, taamatut immikkut ilisimasalinnik peqalissagaluarutta. Soorluuna inuttassaqartinngikkipput, aammattaarlu akissaqartinnaviarnatigu. Taamaattumik tassuuna amerlasoorsuartigut nunanut allanut attaveqarnerput assigiinngitsutigut kisimiilluta ingerlassinnaanerput tassani aamma takkuppoq. Ilumut kalaallit ikiliartortilluta, suli ikiliartoratta. Ikiliartortilluta taamatut, qanoq oqassuugut, politikkikkut anguniakkat assut tusarnersut, nuannersut, inuiaat kalaallit tamarmik isumaqataaffigisinnaasaat ilumut tunngavilersinnaanerpagut taamaaliornissamut. Taannaana pinerugiga. Sineriassuarput taama isorartutigisoq Norgeminngaanniit Saharamut taama amerlatigisut inupparujussuit, inuit ikittunnguit najugaqarfigisaanniittut. Qanoq ilillutit Nuuk tassanngaannaq qaartartumeerfigitippat sussaagut. Taamaammallu immaqa soorunami taama sakkortutigisumik pisoqanngilaq. Suu. Suli naluara taama oqarsinnaanersugut. Taamaattoqarnavianngilaq. Aa. Kisianni oqaatsinut nuukkaanni, ila ulluni makkunani pisut qiviarutsigit oqaatsit kimillit kimittuut pisunut, taakkununnga imminnut ungasipalukkaluaqisunut kisiannili atassuteqarpasissunut atorneqarlattaapput. Utoqqatsernermi spiralilersuisimanermi suliaq pillugu utoqqatsernermi Naalakkersuisut siulittaasuata oqaaseq overgreb. Tassa immaqa kalaallisuunngortissagutsigu pinngitsaaliilluni iliuuseqarnertut ajorluinnartutut spiralilersuineq taava aammami immaqa taanna miserratissaajunnavissorpoq ila. Naalakkersuisoqataata aamma allat taakku aamma oqaaseq taanna atorlugu pisoq nassuiarpaat. Ukua Amerikkarmiut eqqartornerini aamma kilitsissiat ila isertorluni suliniarneq. Aamma oqaatsit imminnut taakkua ajortisaarineq kimittupput. Tamanna ilissi aamma eqqarsaatersuutigaassiuk. Tassami qularnanngilaq Kalaallit Nunatsinni pisut piffissami kingullermi ukiuni kingullerni piffissamilu aggersumi imaannaanavianngillat. Pisut assigiinngitsorujussuit kisiannili aamma immaqa ataatsimut ilisarnaatillit nunatta siunissaata qanoq isikkoqarumaarneranut sinniuteqariaannaasut pipput. Taamaattumik utoqqatserneq ukununnga arnanut pineqartunut inissaminiittut soorunalimi. Aamma naatsorsuutigivara qulaajaaneq naammassereerpat aamma apuunneqaqqittussaajunnaarsisoq pineqartunut kisianni aamma kalaallit taakkua arnat kisimik pineqartutut oqaatigineqarsinnaannginnamik Kalaallit Nunarput ataatsimut isigalugu ila pineqarami. Siunissami qanoq sunniuteqarumaarnera aammalu sunniuteqareernera qularnanngitsumik tamatta isumaqatigiissutigissagaagunarparput. Utoqqatserneq taanna inissaminiippoq soorunalimi. Taava qanoq taassuma kinguneqarumaarnissaa uanga takorloorsinnaanngilara. Taamaallaat paasisakka naapertorlugit imatut nalilerpara, pisortatigoortumik ministeriunerminngaanniit utoqqatserfigineqarneq pinngitsoorani malitseqartussaavoq. Taannalu qularnanngitsumik piffissami aggersumi takussavarput qanoq isikkoqarumaarnersoq. Tassami aningaasatigut aamma taarsiiffigitsinnissat eqqartorneqarput, soorunami aamma pissusissamisoortumik aperineqallattaagaluarpoq statsministeri Mette Frederiksen. Kisianni toqqaannartumik suli akinngilaa taanna. Tassa aamma immaqa akisinnaagunanngikkallarpara. Suu, taama. Immaqaluunniit ullorpaalunni sioqqutilluni utoqqatsitariaqarsimavoq, sinnaavoq. Politiit isertartumik paasiniaasartuisa una avammut nalunaarutaat sunniuteqanngitsoorsimanavianngimmat siusinnerusumik qanoq oqaaseqarnissaat. Immaqalu taanna qulaajaaneq. Oqaluttuarisaanitsinni qulaajaaneq taama taasinnaassagutsigu. Soorunami nalunngeriikannissavaa qanoq inerneqarsimassanersoq naak avammut saqqummiunneqanngikkaluartoq. Tassa uanga sulinermi nalaani qallunaat taamanikkut namminersornerullutik oqartussani suligallarama. Taamanikkulli nunatsinni pissutsit aammattaarlu nunatsinni inatsisitigut qasukkaavigineqarsinnaanersut, inatsit tunngaviusoq aallaavigalugu. Soorlu nunanut allanut oqartussaanerup qasunganerusumik imaluunniit kalaallit naalakkersuisuinut annertunerusumik oqaaseqartalersinnaaneranik ingerlannikuuarput annertungaatsiartumik. Kisianni taamanikkut akerlerisagut tassa qallunaat piumassuseqanngivipput taassuma allanngortitsinissamut eqqarsarneq. Aammattaarlu politikerii tassa ministeriuneq. Ministeriunerit taamanikkut pingaartumik Poul Nyrup Rasmussen. Nunatta pissut inatsit tunngaviusoq eqqarsaatigalugu taamatut inissinneqarnikuummat tassa taamatut ingerlassaaq. Kisianni maannakkut Mette Frederiksenip qujanartumik qasukkaallannerisigut tassa piumassuseqarnerisigut nunatsinnut aamma qanoq oqassuugut, pitsaanerusumik inussiarnernerusumillu aammattaarlu piumassuseqarluni immaqa pitsaanerusumik nunatsinni oqartussaanerup ingerlakkiartuaarnissaannik politikkeqarnera taanna assorsuaq malunnarpoq. Soorlu maannakkut utoqqatserneq aammattaarlu meerarsiaasarnerup tamakku assigiinngitsut pisuusimasut pillugit ingerlaasaannangajak aamma nunatsinnut uteqattaarnera malunnarpoq. Tassa nunatsinni pissutsit aamma soqutigalugit ingerlammat. Soorunami nammineq politikkini aamma ilanngullugu pisarpaa. Kisianni qallunaat politikeriisa eqqarsariartaasiat allanngoriartuaartutut isikkoqarpoq aammattaaq soorunami Amerikkarmiut soqutiginninnerat tunngavigalugu pisariaqassagami taamaammat. Aamma malugilluagarput tassaavoq illersortitik, ikinngutitik nunat aamma ilagillattaaleraat Macronip tikeraallarmata, eqitaarutsigit, eqitaarutsigit. Nunat uagutsinnut Kalaallit Nunaannut soqutiginnittut Danmarki, taannami ilisarisimavarput Amerikkalu illuatungaani. Amerikap persarinninnera ulluni makkunani pisunut aamma qitiummata taakku. Nalaatsornerinnaannginneri aamma taanna qanortoruna oqaasertalertigu. Aallaqqaammulli oqallattaareeraluarpugut. Utoqqatserneq tulleqartussaassooq sumi pinerpoq. Qulaajaanerup inernera takutitsissaaq suli allanik pisunik kusananngitsunik. Amerikkarmiullu aamma tungaaniit pisut assigiinngitsut aamma tusallattaalerigut. Taama ingerlaannarallassagunarpugut. Pissanganartua. Tassa Kalaallit Nunatsinni aamma nammineerlutik napparsimaveqarfipput. Arnanik spiralilersuinermi aamma suliaqarsimavoq taakkua ilisimanngisaannik. Taamaattumik uagutsinnut aamma qularnanngitsumik qiviartariaqassaagut. Qanoq namminneerlutik nunatsinni iliuuseqaqataasimanitsinnik, arnat meerartaarsinnaanermik periarfissamik arsaarneqarsimasut ikittuugunanngimmata aamma uagut nammineq napparsimaveqarfipput aqqutigalugu pisimasut. Uanga oqaatigisinnaanngilara qanoq kinguneqarumaassanersoq, kisianni qularnanngitsumik arnanut pineqartunut ukununnga isumalerujussuuvoq pingaarutilerujussuullunilu pingaarnerpaatut. Taamatut utoqqatserfigineqarneq neriuppunga aamma soorunalimi taarsiiffigineqarnermi taanna malitseqarumaartoq. Kisianni una oqaatigilaarniarlugu taamatut spiralilersuisimanermut tunngasut apeqqut. Aamma Amerikkarmiut sunniiniarnerminni qularnanngitsumik atussagaat oqaatigineqarmat atorneqartorlu. Aamma ilaatigut oqaatigineqarpoq Qallunaat Nunaanni pinngitsaaliilluni meeqqanik arsaarinnittarneq taanna ulloq manna tikillugu suli tusartagarput. Aamma iliuuseqarfigineqartussatut aamma ila siunitsinniippoq. Nalunngilarpullu nammineq naalakkersuisutsinninngaanniit uteriisaarnikkut Qallunaat Nunaanni isumaginninnermut politikki eqqarsaatigalugu ministerimut apuunneqartartut tamakkua soorlu uku aamma sunniuteqariartortut pasittut. Peqarpoq piffissami aggersumi qaloorinermut qanoq taasarpa qulaajaanermut assigiinngitsunik immaqa piffissarput aamma atortussaassavarput kisianni aamma pissanganartua Kaj oqaatigereeraatut taanna uagut nammineerluta kalaallit qanormita eqqarsarpugut. Tassa taanna. Immitsinnut qanoq oqassuunga qiviartariaqalerunarpugut. Imatut paasillugu piumasaqaqaagut inuiattut kalaaliussuserput tunngavigalugu. Aamma ajunngilaq taamaattussaavarmi. Kisianni uagut nammineq nunatsinni qanoq iliuusigut imaluunniit iliuuseqannginnerput. Takulaaginnartigu mittarfissuaq maannakkut sulisussaaruttoq. Qallunaat Nunaanninngaanniit sulisussanik ullumikkut takkussipput, ippassaq takkussipput. Taamaalilluni timmisartut ingerlaavartumik tikittarniassammata. Kisianni ulluinnarni utoqqaat illuanni imaluunniit meeqqerivinni allanilu sulisussaqanngilaq. Inuiaqatigiit kalaallit ingerlariaqqissagutta tamakku aamma immitsinnut oqarfigaluta qaa tamakkua aamma ilanngullugit imaattulaariartigit, eqqartulaariartigit. Soorlu ilinniartitsisoqarneq, ilinniartitsisoqarneq nunatsinni maannakkut 1200, isumaqarpunga 1200 missaanniittussaapput, 100 missaat timelærinik imaluunniit qallunaanik ilinniartitsisoqarput. Tassa massa kalaallinik ilinniartitsisussanik ilinniartitsijuaraluarluta taamaattoq politikkikkut tamakkua soorlu peqqinnissaqarfimmi napparsimmaveqarfinni sulisussat assigiinngitsut tamakkua aamma sulisutigut pitsaanerusumik atugaasa ingerlannissaat ilinniartitsisut allallu. Taamaalilluni amerlanerusunik kalaallinik sulisoqalernissaat. Tassa taannaana ujartortuartariga uanga maannakkut nukillalaarnartorujussuugami politikerit oqaluttut kalaaliinnarnik, kalaaliinnarnik, kisianni kalaallinik soqarnata. Tassaniikkami. Taamaattumik taanna takussaasumik Inatsisartut aamma eqqartortariaqalerunarpaat qanoq ililluta soorlu ilinniartitsisaqarniarneq ukiut qassit qaangiuppata tamaasa iluarsinnaavugut imaluunniit napparsimmaveqarneq allallu. Aatsaat tamakkua immitsinnut takusalerutsigit taava nunarput qanoq oqassuusiunissamullu aamma isertukannerata nunanut allanut suleqateqarnerput ingerlanneqarsinnaavoq. Taamaammallu immaqa sunneruminarpugut. Sofie. Nå, ja. Ja, tassami qularnanngitsumik sunneruminarpugut. Nunarujussuarmiikkatta immaqa ajornartorsiutitaannerpaartarivaa nunaanngivallaaq. Ja. Inulersornissaa taavalu aamma inoqarfioreersut isumagineqarnissaat ulluinnarni torersumik peqqinnartumik inuunissamut, sulinissamut, ineqarnissamut ilaalu ilanngullugit. Kisianni ukua ilaa taamatut inissisimanerput qularnanngitsumik aamma pilersitigut tassannga sunneruminarnermik. Amerikamiutininngaanniit assortorneqanngilaq sulisoqarmat sunniunissaq siunertaralugu, tassa taanna ullumi atuarparput. Oqaloqatigiinnerli ingerlaannartoq. Pissusissamisoortutut isigineqarluni inuit akornanni. Taamaammat sunneruminartorujussuarpasisinnaavugut aamma sunniiniartut takkuttuaannassagunarsipput, kisianni uagut unamminerluta immitsinnut qanoq sumik siunertaqarnerluta nunallu qanoq aqunneqarnissaanut tunngatillugu eqqartuinissaq immaqa aamma pissusissamisoorsimassaaq piffissanngorluni. Ja. Una sunneruminarnermut tunngatillugu eqqartuineq Amerikamiunik ukuninnga eqqartuinitsinnut atassuseraanni ullaaq atuarpara qallunaat aviisisa arlaata nalilersuisimanera. Tassalu taakkua nalilersuisimapput Facebooki atorlugu sunniiniarneq annertuumik ingerlassasoq, ingerlasimasoq, ingerlasorlu nalilersuutigineqarluni. Tassami Facebooki tassaavoq nunatsinni social mediat inuit attaveqatigiittarfiat atorneqarnerpaaq. Nunarsuaq tasinnera qiviassagutsigu allat social mediat atorneqarnerusut nunatsinni Facebooki tassaavoq atorneqarnerpaaq suli ulloq manna tikillugu. Sunniiniarnermiissagutta Amerikamiut taamatut sunniiniapilunnerat imatut sorsuakkiarineqarpasinnginnera. Uuminnga aamma tunngaveqarsimanerluni uagut aamma ilutsinni immitsinnut sunnerniapiluttuartaratta. Qallunaat Nunaanniit aamma qanoruna, sunniiniarneq aamma ingerlanneqartartoq ulluinnarni. Uani pivakka soorlu social mediami oqallinnerit assigiinngitsut, gruppit assigiinngitsut pilersinneqartartut, imaluunniit pisunut tunngatillugu isummat akerleriit pilersut ila malinnaaffigiuartarpagut ulluinnarni. Taamaammat nuna Amerikamiut taamaaliornerannik nutaarsiassaq soqutigivallaanngikkipput. Naluara. Kisianni sunniiniarnermi suugaluartumiluunniit kimilluunniit ingerlanniarneqartumi taamatut inissisimanerput nunatsinni Kalaallit Nunatsinni imaalluarsinnaavoq pingaaruteqartorujussuusoq ugguuna tatigeqatigiinnermut. Ilumoorpat ligestiliortoqarsimasoq kikkut uunga akerliuppat, kikkut uunga tapersersuisuuppat, taava imminut taanna akunnitsinni aamma pilersitsisinnaavoq sanitsinniittut tatigisinnaanerlutigu. Illoorarput ukununnga tapersersuisuunerpat imaluunniit akerliua nalugutsigu kikkut taamatut allakkiami nalunaarsorneqarsimasut. Taava inoqatitsinnut tatiginninneq, kalaaleqatitsinnut tatiginninneq soorunalimi sunnerneqarsinnaavoq. Sunnerneqanngitsoornaviaranilu taamaattumillu misilinneqaat immaqa taanna annerpaaq ilagissavaat pingaarutilerujussuaq kalaaleqatigiit akornatsinni tatigeqatigiinnerput qanoq inissisimanersoq. Taamaattumillu tatiginninneq milliartorpat taava soorunalimi aamma sunnerneqarnissaq qularnanngitsumik periarfissagissaarnerussalluni. Tassa una aamma eqqarsaatigisariaqarpoq soorunami. Taamatut Facebookimi suut tamaasa ataatsikkut eqqartorneqarnerani soorlu social mediani tamakkunani. Amerikkarmiut tassani periarfissaqarluaramik misissuissallutik kikkut sumiuna qanoruna isumaqartut. Kisianni aamma imaalissanngilaq Amerikkarmiut tamarmik ajortorsuusut. Kisianni politikkikkut ingerlatsinermi maannakkut præsidenterisaat isumaqatiginanngilluinnartumik politikkeqarnera taanna erseqqissumik taasariaqarpoq. Nunatsinnik tiguaaniarnera imaluunniit oqarnikuuvugut tiguinnarniarlugu. Taamatut. Tassalu uagut soriarsinnaanngilagut takuinnarsinnaavoq aajukua sorsuit takkupput tassa. Tiguaaniarnini ilumoorutivissoraa naqissuserneqarpa ulluni makkunani pisut qiviarutsigit? Taamatut nalilersinnaavarput. Tassami una oqaatigisinnaavarput, aallarteqqaaramili siullermik præsidentiunermi nalaanili aallarteqqaaramili taamanili Kalaallit Nunaat Amerikap ilaattut isigilereernikuuvaa. Tassa taamanili Trumpip nunarput pilerigilersimavaa. Taamaattumik taanna ilumut maannakkut suallattorlu ersaartaallugu pigamikku taavani assorsuaq nukillalaarnarpoq uaguulluni inuiannguit ikittuararsuulluta qanoq ilillugu taanna assortorsinnaavarput kimilimmik. Sofie. Tassa oqaatigineqareerpoq præsidentiusarsimasut allat kissaatigisarsimasaat tassalu Kalaallit Nunaata Amerikap nunataanut ilanngunneqarnissaanut siunertaq nammineq piviusunngortikkusukkaa præsidentitut piffissaq præsidentiuffimmi qaangiutinnginnerani. Takoreerparput ukioq manna iliuutsit assigiinngitsut nuannarineqarpallaanngitsut kalaallinik amerlanernik. Taamaattumillu una sunniiniarneq assigiinngitsut aqqutigalugit taassuma tungaanut iliuuserineqartutut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaattumik suna tamarmi atorneqarpasippoq. Allaat imaat oqaluttuarisaanitsinni pisimasut assigiinngitsut aamma tassani atorniarneqartut paasivarput, misissuinermi politiit isertortumik paasiniasartuininngaanniit naqissuserneqarsimasoq. Unalu taama tassuunatigullu Qallunaat Nunaata pisumut uunga spiralilersuisimanermut pisumut utoqqatsernera atassuserneqarsinnaarpasippoq. Tassa taamatut avataani isigalugu ippoq. Soorunalimi uanga naluara iluatungaani qanoq pisoqarnersoq. Kisianni ungataaninngaanniit isigalugu suna tamarmi imminnut ataqatigiittutut isikkoqarpasippoq. Aamma qularnanngilaq mittarfeqarfinnut tunngatillugu aamma pisut tamakkua aamma toqqaannanngikkaluartut imminnut ataqatigiittut, kisianni aamma Qallunaat Nunaata aningaasaleeqataaffigigamiuk mittarfik taanna, mittarfiit taamaammat sutigut tamatigut Naalakkersuisut imaattorneqarnerat qanoq oqassaagut. Imaannaanngitsunik suliassaqarpasinnerat suliaqarnerallu qularnanngilaq. Tassa ippassaanikkunni atuarsinnaavarput Nuummi mittarfeqarfimmi sulisut piniariassagaminnguaq aallarsimammata sulisussaaruttut tappikani eqqarsarnarluni suminngaanniit una taanna puttuttoq. Taavalu ullualuit qaangiummata tassa paasivarput aamma atuarsinnaallugulu mittarfeqarfinni sulisut eqqarsaatigalugit sulinermi avatangiisinut inatsimmik unioqqutitsisutut mittarfeqarfiit tunniunneqartut Sullivimmi Nakkutilliisoqarfimmut tunniussisuullunilu Qallunaat Nunaanni Angallannermut Aqutsisoqarfik. Taamaammat ulluni makkunani pisut imminnut ataqatigiippasipput, mittarfik taanna pingaarutilerujussuarpasimmat aamma avataani isigineqarnermut, nunatta avataaninngaanniit isigineqarnera qanoq pitsaatiginersoq, qanorlu pitsaatiginnginnersoq, mittarfiup taassuma ajunngitsumik ajortumilluunniit inissisimaneranut annertoorujussuarmik sunniuteqarpasimmat. Tassaallunilumi nunatsinnut isaariaq. Nunanullu allanut aniniarutta tassa kisianni tassuunaarluta. Taamaammat una eqqarsaatigisariaqarpoq. Naalakkersuisut inatsimmik nutaamik saqqummiussinerani 2025-mut. Tassani sipaarniarnerup ukiut sisamat ingerlanerani annertoorujorujussuupput. Tassa imaappoq. Tassa 864 millionit ukiut sisamat ingerlaneranni. Taamatut uanga takorloorsinnaanngilaaraluunniit taama amerlatigisut imaattornissaannut. Kisianni soorunami suut tamarmik ikiliartortussatut isikkoqarput ukiuni sisamani ingerlanerani taamatut allatigut aningaasanik pissarsinngikkutta. Tamannalu ajornakusoortorujussuuvoq aamma siulittuuffigissallugu allanik oorinik takkuttoqarsinnaaneranik aalisakkat aamma ikiliartortutut isikkoqarmata ukioq manna takusinnaavarput tunisassiorneq aamma ikiliartortunik aningaasanik pissarsisartut. Taamaammat ukiut sisamat tulliuttut pisariuminartorujussuusussaassaagut taamatut qanoq oqassuunga anersaakkut immitsinnut nukittorsanngikkuttaaq. Taanna pingaarutilerujussuaq. Una tikikkusuummernarpoq nunatsinnut toqqilaariarutta. Ila spiralilersuinermik taanna pinikoq ajorluinnartoq puttallarmat. Inuit ataasiakkaannguit suliniuteqarlutik, sukataarlutik pilerput. Inuppaalussuanngorlutik allaat Qallunaat Nunaannut, ila qanoruna. Suliniutaat taanna kimeqarsimammat aamma arlaatigut spiralilersuineq pillugu inuit ataasiakkaannguit soorlu Naja Lyberth aallartikkatta tusarparput siuttoralugit gruppingaatsiarsuanngorlutik iliuuseqarlutik nukippassuit atorpaat. Allat pinikut aamma eqqarsaatigalugit soorlu inatsisitigut ataataqanngitsut. Aamma inuit ataasiakkaat taamaalillutik annertulaanngorlutik gruppinngorlutik nukittortarnerat. Ullunilu makkunani aamma pisut alla siornalimi tusarlattaaliarput Qallunaat Nunaanni kalaallit meerartaanik arsaaриnnittarneq. Kulturit tunngavigalugit angajoqqaanik misilitsitsisarneq. Aamma inuit ataasiakkaajullutik amerligaluttuinnarlutik nukimmik katersisarnerat takusarparput. Immaqa nukilaaginnanngilagut. Inuit nukittorujussuuvugut. Taamaammat aamma takusarparput taamatut katersuuttoqaraanni nukerujussuarmik ila pilersitsisoqartarnera. Taanna imminut upperissallugu pingaarutilerujussuarpasippoq. Taamaammat, ja, pisut imaannaanngitsut, tassami inuit sassarnissaminnut qununatik piumassusillit takkukkaangatta malugisarpagut sukkasoorujussuarmik aamma susoqartartoq. Una uanga maluginiartarpara politikeriunnginnama politikerit kisianni politikerinik sullissinikuullunga ukiorpassuarni. Tassalu ukiut ingerlaneranni partiit ikiliartoratik amerliartorput. Innuttaasut ikiliartortut. Isummat assigiinngitsut amerlangaarmat demokrati, tassa inuit oqartussaaqataanerat annertusigaluttuinnartup aqqani politikerit qanoq assigiinngitsunik isumallit qanoq oqassuugut ingerlariaqqinnissamut kisianni isumaqatigiinngissuteqartuartut angusarisinnaasaat ikilisutut isikkoqartarmat. Tassani Inatsisartuni maannakkut oqaraluartut 75 procent tassa naalakkersuisoqatigiit amerlassuseqarput. 25 procent. Kisianni 25 procent taakkua nukittoorujussuartutut uanga isigaakka oqallorinnermik aammattaarlu taassuma saniatigut Facebookikkut immaqa sukkulluunniit takkuttarnerat akulikittoralaarsorpasimmat tassaniipput. nukittoqutaat. Kisianni tassaniikkami kalaallit qanoq oqassuunga ataatsimoornerusinnaasuugunik inuit ataasiakkaat piinnaratik. Kisianni ataatsimoornerusinnaasuugunik assorujussuaq iluassagaluarpoq. Taanna miseraqatigisinnaagunanngilarput. Tassami nunatsinni politikkikkut pisussaq tulliuttoq tamatta utaqqisarpoq. Utaqqikatalluta utaqqisarpoq tassaavoq Inatsisartut ataatsimoornissaat. Tassami marsimili qinersigatta naalakkersuisunngortitsisoqarmalli katersuunnikuunngillat imannak ataatsimiinniarlutik. Pisut makku, ulluni makkunani pisut. Soorlumi aamma Inatsisartut aallartikkunik oqallisigingaatsiassagaat. Qularnanngilaq. Ila ukioq manna aningaasivik inatsisissatut siunnersuut taanna siullerpaamik taakkuullutik naapeqatigiissutiginiartussaavaat. Nalunngereerparput aningaasat eqqarsaatigalugit ilungersunartumik piffissami ornitaqartugut. Taamaattumik unaana uteqqilaaginnarusullugu mittarfeqarfimmut tunngassuteqartut taanna initoorujussuarpasittussaassagunarmat. Taamaattumik isumaliutigiga mittarfeqarfiit ingerlanneqarneranut tunngatillugu tusagassiuutitigut massakkut aamma pisut qanoq iliuuseqartoqartariaqarneranik naalakkersuisut siulittaasuata tungaaninngaanniit oqariartorneq pissangagivara qanormi qanittumi malitseqartinneqarumaarnersoq. Nalunnginnatsigu naalakkersuisut tungaaninngaanniit ulluinnarni aqutsinermut akuleruttoqarsinnaanngilaq ingerlatseqatigiiffiit eqqarsaatigalugit kisianni siulersuisuinut qanoq iliuuseqarsinnaapput piumasaqarlutik. Taamalu iliuuseqarnissami qaquguugaluarnersoq mik oqariartorneq mittarfeqarfiit siulersuisuinut aamma imaannaanngitsumik sunniuteqartussaassammat nalugunikkut tamarmik taarserneqassanerlutik imaluunniit kikkut issiaannassanerpat aningaasanillu taama amerlatigisunik akiussaaffeqarlutik aqutsillutik, taanna ila ukiaq manna ukiullu tulliit ingerlaneranni aningaasanut inatsisissaq eqqarsaatigalugu pissanganarpallaalaartut nuatsiartut eqqarsarpunga sukkasuumik iliuuseqarnissaq pingaaruteqarmat nalornisitsinnginnissaq siunertaralugu. Tassa taanna nalornisitsinnginnissaq tassa tassaniikkami aalajangersimarpaluttumik aalajangerneq pitsaanerujussuussaaq aalajangerneq qasungappat taava nalornineq suli annertunerulissaaq. Kisianni allatut ajornarsinnaasarpoq. Maannakkut mittarfeqarfiup ajornartorsiutaa uaniippoq. Nunani allani malugineqarpoq. Nunarput matugallartoq, kisianni ammaqqittoq. Tassa taamaalioqattaassuugut. Taamaattumik qajannartigiva. Ja, tassa taanna qajannartua. Taamaattumik aalajangiinissaq sakkortuneq pisariaqartussaassagunarpoq. Tassani aalajangiinissami. Suna eqqarsaatigiviuk tassani? Tassani eqqarsaatigivoq aqutsineq immaqa tassani pineqarsinnaavoq. Kisianni qularaara taamaattumik siulersuisuni pissarsisinnaassanersut. Una taakkuinnaanngillat, mittarfeqarfik piinnarnani kisianni allat aamma maannakkut ataasiakkaarlugit Namminersorlutik Oqartussat piginneqataassutaaniittut aamma tassa taamatut aamma ingerlasussaapput. Tamarmik nalornartorsiortorujussuupput ilaa. Ja. Aningaasarliorneq pissutigalugu. Taavalu aamma qularnanngitsumik ilaa taakkua ingerlatseqatigiiffiit aningaasat nunap avataaninngaanniit attartugaat amerlasoorujussuusut. Ja, ja. Aningaasanillu attartortitsisoqartarpoq nunatsinnut attartortitsisup nalunnginnamiuk nunatta karsia, ja, qulakkeerinnittuusoq. Tassa taanna. Tassa taanna ajoraluartumik maannakkut taamatut aqutsinerup qanoq oqassuugut, siulersuisunut tunniunneqarnerisigut aningaasarparujussuit Inatsisartut aalajangigassaagaluit inuinnarnut tunniunneqarput siulersuisunut taamaalillutillu Maannamut Inatsisartut AG-mi takusooraara, ukioq manna 8 milliardit missaani akiitsut amerlatigisut, taakkulu ajutuussagaluarpata landskassip tassa soorlu Sofie oqarneratut landskassip akilertussaavai. Landskassilu ooriuteqarnani. Immaqa oqaatsit kingulliutikkutsigit taakku. Ulluni makkunani pisut annertuut taamaalilluta eqqartulaarpagut. Ullaaq putseraluallaratta soorlu pujueriartulersimasut immaqa neriuuteqalaalerpagut. Kisianni Kaj Kleist, Sofia Geislerilu, qujanaq taamatut aasiit nalilersueqatigisinnaagatsigut. Uangalu qujavunga. Uagut qujan. Aallakaatereerparput ulluni makkunani pisut nalilersorlugit. Aallakaatitamik aaqqissuusuullutik Aminnguaq Dahl Petrussen aamma Andrea Christiansen.